Zei yietc saac dorngx deic buangh kouv yiem Yên Sơn huyện, Kiến Thiết maaih guiex 1400 huov biauv nza'hmien mienh yiem nyuoz 27 laangz, maaih 12 fingx mienh muoz-doic. Yiem nyuoz laaic, muoz-doic la'gorngv fingx mienh zoqc fingx maaih guiex 84 baeqv. Nyuoz la'gorngv hnyangx guiex, duqv laaix diuh sic an hnyouv đầu tư yiem nyuoz la'guov jaa, laaix diuh sic cuotv caa yiem Đảng bộ chính quyền dorngx deic deic-bung gan jienv muoz-doic nza'hmien mienh yiem nyuoz saac. Muoz-doic nza'hmien mienh nyei seix ziangh ziangx duqv goiv fienx. Yiem nyuoz laaic buonc gong sic hamc kouv ngorc, taux camv la'gorngv diuh sic koi zoux duqv longx jienv. Buonc huov biauv buangh kouv yiem nyuoz saac ziangx hamc njiec gan laaix 64 baeqv hnyangx 2016, njiec zungv maaih guiex 13 baeqv jomc hnyangx 2020. Bắc Triển se zeiz yietc laangz mengh dauh yiem nyuoz laaic gong sic hamc kouv ngorc, ziangh laangz maaih 130 huov biauv, zungv maaih 10 huov biauv buangh kouv. Seix ziangh muoz-doic nza'hmien mienh yiem nyuoz naaiv ziangx duqv goiv fienx mingh faaux. Gan laaix diuh sic đầu tư maaih điện, jauv zaangc mengh daaih, la'gorngv dự án 135, dự án borng tengx faaux hlang zoux nyanc zoux hopv. Muoz-doic nza'hmien mienh yiem nyuoz laangz ziangx goiv fienx cơ cấu buonv zuangx uix jung dauh saeng. Hên laaix zungh gomh maeqc mbiauh, muoz-doic nza'hmien mienh ziangx goiv fienx laaix dorngx deic ndau yiem huov biauv, liuz mingh bieqc zuangx ziuc biouv, biouv-gamh zaiv, biouv-gomh, biouv-hungh, zuangx sung gapv juangc ganh giux zuangx gu'feix. Laaix gorngv mô hình goiv fienx naaiv ziangx maaih daaih duqv siou hlang bun muoz-doic nza'hmien mienh. Naaiv se zeiz laaix diuh sic zuangx gu'feix, yiem nyuoz guiex 26 huov biauv nza'hmien mienh yiem laangz Bắc Triển. Koi zoux gan jomc hnyangx 2020, maaih taux siec huov biauv nza'hmien mienh mingh bieqc zoux. Nqaang yietc mouc, bun taux naaiv ih zanc ziangx maaih 26 huov biauv đăng ký mingh bieqc zoux. Gu'feix taux laaix deix buonc chu kỳ zuangx gan laaix 35 taux 40 hnoi, ganh giux siou duqv yiem nyuoz laaix ih hlaax. Zungh gu'feix ziangx maaih daaih duqv huov siou hlang bun la'guov huov biauv buangh kouv gorngv daan, ganh giux la'guov huov biauv zuangx gu'feix gorngv juangc. Vụ năm ngoái ấy, thì tôi trồng là có 1 sào 8. 1 sào 8 thì Ndaangc wuov hnyangx yie zuangx duqv lamh taux laaix ih saauh, nqaang daaih dangh siou sung weiv aengx siou duqv guiex 24 giouc norm, trừ chi phí yietc saauh duqv lamh taux laaix 10 giouc. Nqaang naaiv mouc yie aengx koi guangc tim laaix dorngx deic maaih duqv 16 saauh tim, dự kiến siou duqv 13000 jaan. Giá zanc weiv 3000 norm ndongc yietc jaan, weiv aengx duqv guiex 60 giouc ndongc yietc mouc naaiv. Nghìn một cân thì vào khoảng tầm hơn 60 triệu trong vụ này. Liouh zoux duqv longx buonc gong sic hamc kouv ngorc, dauh dauh yiem nyuoz laangz juangc ganh giux laaix gorngv đoàn thể ziangx maaih bun paaiv đảng viên, borng tengx bun gorngv huov biauv buangh kouv, cuotv caa tong fienx gorngv mbuox zoux duqv hingh laaix gorngv chính sách hamc kouv ngorc, liouh bun muoz-doic nza'hmien mienh hiuv duqv ganh maaih laaix deix buonc hnyouv mingh faaux guiex duqv kouv ngorc. Đối với chi bộ và ban công tác mặt trận thôn và ban lãnh đạo thôn và các tổ chức chính trị. Duqv chi bộ, ban ngành, mặt trận laangz ganh giux laaix gorngv tổ chức chính trị aengx jienv daaih taux lorz haic hiuv taux muoz-doic nza'hmien mienh nyei hnyouv, gueix laaix ziangx maaih hiuv zungh qiemx haaix nyungc. Nyaanh gorn fai laaix deix buonc haih hiuv zoux nyanc, ganh laaix aengx maaih borng tengx bun la'guov huov biauv mingh faaux zoux nyanc zoux hopv. Và tạo mọi cái nguồn lợi cho hộ gia đình, cho người dân người ta phát triển kinh tế. Huov biauv gorx Giàng Seo Cương guiex duqv kouv ganh laaix hnyangx 2019, weic maaih laaix deix buonc nyaanh gorn duqv gaav 20 giouc norm yiem nyuoz laaix ngân hàng chính sách. Huov biauv gorx ziangx maaiz ngongh nzuonx daaih uix, ngongh maac ziangx njungx duqv ngongh dorn. Maaih laaix deix buonc nyaanh gorn zaangh duqv. Gorx dorc yaac se ziangx aengx cuotv caa mingh faaux zoux nyanc zoux hopv, zuangx tim ga'maeqc, zuangx sung, zuangx ndiangx, liouh guiex duqv kouv ngorc. Hiện tại bây giờ nhà thì đang Naaiv ih zanc yie mbuo biauv buonc camv weiv zuangx ga'maeqc zuangx gemh, zungh kouv beiv se aengx cuotv caa liouh hnoi gauh duqv mingh faaux camv. Yiem nyuoz laaix gorngv hnyangx guiex buonc gong sic hamc kouv ngorc yiem dorngx deic deic-bung saac aengx duqv zoux ei ganh địa chỉ, ei ganh laaix gorn guv, ei ganh buonc hnyouv za'eix yiem muoz-doic nza'hmien mienh. Saac ziangx maaih bun paaiv liouh bun đảng viên ganh giux laaix gorngv đoàn thể mingh taux borng tengx bun la'guov huov biauv buangh kouv, gorngv mbuox bun muoz-doic mingh faaux guiex duqv kouv ngorc longx jienv. Chúng tôi cũng đã đưa vào nghị quyết và xây dựng các cái kế hoạch. Yie mbuo ziangx dorh cuotv nghị quyết xeix liepc laaix gorngv buonc kaux geix, mingh bieqc xóa ngorc hamc kouv yiem deic-bung, nyuoz laaix gong sic tong fienx zoux duqv hingh taux laaix, cán bộ đảng viên ganh giux muoz-doic nza'hmien mienh ziangx longc gorngv taux laaix khoa học kỹ thuật, mingh faaux zoux nyanc zoux hopv zuangx laaix gorngv nyungc buonv. Các cái biện pháp về khoa học kỹ thuật, đổi mới thâm canh, tăng năng suất cây trồng. Tôi cũng tuyên truyền đến bà con về Yie tong fienx bun muoz-doic nza'hmien mienh haih hiuv zoux nyanc maiv mangc zuov bieqc laaix diuh sic borng tengx yiem guoqv jaa, ganh cuotv caa mingh faaux zoux nyanc zoux hopv, bun dorn-sieqv mingh doqc sou duqv taux daauh taux mueiz. Juangc ganh giux laaix diuh sic borng tengx yiem guoqv jaa, weiv muoz-doic nza'hmien mienh aengx cuotv caa ziouc kouv zoux nyanc zoux hopv guiex duqv kouv ngorc duqv 15 huov biauv. Thoát nghèo được 10 năm hộ nghèo. Ganh laaix diuh sic koi zoux ei ganh leiz zingh 135, leiz zingh mục tiêu guoqv jaa hamc kouv ngorc duqv longx jienv. Muoz-doic nza'hmien mienh yiem dorngx deic deic-bung saac ziangx maaih camv goiv fienx yiem nyuoz laaix diuh sic zoux nyanc zoux hopv, ei ganh laaix bung hungx zoux cuotv hnaangx huov liemh maaic gapv juangc ganh giux haih zaangc. Gueix laaic zangx tong fienx, gan goux laaix gorngv deix wuonh lopv jauv mbuox ngheh, muoz-doic laaix gorngv fingx mienh zoqc fingx zangx haih longc laaix deix wuonh haih hiuv mingh bieqc zoux nyanc zoux hopv uix jung dauh saeng, maaih daaih duqv siou hlang, hamh kouv ngorc duqv longc jienv. Juangc gan goux laaic, hệ thống laaix gorngv công trình cơ sở hạ tầng duqv đầu tư eix hnangv laaic suiv lợi, biauv văn hóa, jauv zaangc mengh daaih, laaix diuh jauv bê tông yiem laangz zaangc, laaix diuh jouh ndiux, ndopv janx yaac se zangx aengx borng tengx yietc buonc goiv fienx huyện fangx bun saac. Maaih borng tengx bun laaix diuh sic mengh daaih maaih maaic hangc huoqv, faaux hlang zoux laaix gorngv deix buonc dịch vụ maaih maaic hangc huoqv yiem nyuoz dorngx. Naaiv se zeiz norm biauv yiem huoqv biauv gorx Fangx Jaux Suav, yiem laangz Laangh Un. Mangc daaih zangx maaih duqv bieqc laaix 800 jouc norm. Naaiv norm biauv yaac se zangx mangc buatc duqv hingh buonc hnyouv cuotv caav guix duqv kouv, nqaang camv hnyangx mingh faaux yiem nyuoz laaix i hungh mienh naaiv. Se zeiz yietc huoqv biauv buangh kouv. Da'yietv fai aengx dorh laaix zungh biauv-gaamh zaaiv nzuonx daaih liouh zuangx. Jangx dauh zoux aengx buangh kouv weic maiv gaengh maaih duqv deix buonc haih hiuv. Beiv se ziouc kouv hoqc doqc laaix deix buonc haih hiuv zungv biauv-gaamh faaux duqv longx. Ganh laaix 3 hnyangx naaiv, 600 zungh biauv-gaamh yiem huoqv biauv gorx zangx bun siou. Yienc mouc biauv-gaamh huoqv biauv gorx zangx siou duqv lamh taux laaix 300 jouc norm. Xưa thì mình làm thì không biết gì, ngày xưa thì làm ngô, làm các thứ thôi, nhưng mà Ndaangc wuov wetv zuangx ga'maeqc hnangv, mangc buatc muoz-doic zuangx biouv wetv yie aengx mingh bieqc maaih laaix deix buonc buonv daaih zuangx. Hnyangx jangx guiex maaic duqv laaix 400 jouc. Guiex duqv kouv yie zangx haiz nquenh hei aengx cuotv caqv liemh mingh faaux duqv zoux nyanc zoux hopv camv tim. Thoát nghèo mình thấy vui, cũng thấy phấn khởi. Bây giờ mình cũng cố gắng hơn để cho nó phát triển hơn nữa. Faaux hlang zoux laaix gorngv diuh sic hamh kouv ngorc, nyuoz laaix gorngv hnyangx guiex Kiến Thiết xã zangx a'hneiv mingh bieqc njaaux mbuox ngheh, lorz maaih gong zoux bun mienh cuotv hnyouv guoqv zoux gong. Liemh zeih aengx faaux hlang diuh sic zoux thương mại dịch vụ, zoux duqv longx laaix gorngv deix buonc cơ chế chính sách, lorz heuc đầu tư, borng tengx bun laaix gorngv thành phần zoux nyanc zoux hopv duqv mingh faaux. Yiem dorngx deix deic-bung xã naaiv ih zanc, laaix gorngv cơ sở zoux nyanc zoux hopv tiểu thủ công nghiệp kinh doanh dịch vụ hangc huoqv zangx mangc buatc hnoi gauh camv. Ganh laaic zangx maaih gong zoux bun camv laanh mienh yiem dorngx deix deic-bung. Duqv bun phép gan goux mingh bieqc zoux gong, cơ sở zoux laaix deix buonc ndiangx naaiv zangx zeiz dorngx maaih maaic laaix deix buonc nguyên liệu, maaih laaix deix buonc hangc huoqv zoux ndongc laaix gemh ndiangx bun laaix muoz-doic zanc mienh aengx maaih gong zoux teix mouc, bun oix lamh taux laaix 40 laanh mienh yiem dorngx deix deic-bung xã. Tạo công ăn việc làm cho Maaih gong zoux bun muoz-doic zanc mienh yiem laangz buangh kouv, buonc camv fai muoz-doic fingx baengc miuc mienh, ninh mbuo tengx mbuo pui benv. Koi siongx cuotv fei zangx maaih gong zoux bun camv laanh mienh, huoqv biauv zangx maaih duqv huoqv siou, yie mbuo aengx cuotv caqv maaih tim duqv laaix 5 taux 6 jouc norm. Mingh taux Kiến Thiết naaiv ih zanc, huyện fangx laangz zaangc zangx maaih camv goiv fienx, muoz-doic zanc mienh nyei seix ziangh zangx maaih camv goiv fienx mingh faaux hlang. Ganh laaix gorngv buonc chính sách borng tengx yiem guoqv jaa, yiem chính quyền dorngx deix deic-bung, muoz-doic zanc mienh yiem nyuoz naaiv zangx haih faaux hlang duqv huoqv siou. Beiv se gorngv hnangv naaic, seix ziangh muoz-doic laaix gorngv fingx mienh zoqc fingx zungv maaih camv diuh sic kouv. Diuh sic zoux nyanc zoux hopv nyouc huaav mingh faaux donc, huoqv siou hamh kouv ngorc yiem nyuoz laaix gorngv huoqv biauv maiv gaengh duqv longx jienv. Weic hnangv naaic, liouh aengx zipv mingh bieqc zoux duqv longx buonc gong sic hamh kouv ngorc, henv laaix zoux duqv longx laaix gorngv buonc cơ chế chính sách đầu tư borng tengx bun muoz-doic laaix gorngv fingx mienh. Kiến Thiết xã aengx a'hneiv mingh bieqc tong fienx, faaux hlang naaic deix buonc hnyouv hnamv bun muoz-doic zanc mienh ganh mingh faaux guix duqv kouv ngorc longx jienv. Trong thời gian tiếp theo thì đối với Đảng ủy xã xác định đây là một cái nhiệm vụ trọng tâm của cả nhiệm kỳ. Nyuoz ziangh hoc zipv nqaang gorngv taux Đảng ủy xã zangx xác định naaiv yaac se zangx zeiz yietc deix buonc gong sic daauh gorn yiem ziangh nhiệm kỳ. Yie mbuo zangx dorh bieqc laaix gorngv deix buonc leiz zingh zoux gong, gunv eix hnangv laaic ceix liepc kaux geix duqv ndorqc ndaangc taux laaix gorngv tổ chức chính trị nyouc huaav, gunv eix hnangv laaic ủy ban dân miền xã ceix liepc kaux geix duqv ndorqc ndaangc, xác định laaix gorngv huoqv biauv buangh kouv yiem nyuoz laaix hội viên, yiem haaix tổ chức, đảng viên fai chiếm dụng maaih trách nhiệm yiem nyuoz laaix chi bộ. Liouh aengx maaih tong fienx gorngv mbuox bun muoz-doic zanc mienh, zaangh ndaangc yiem nyuoz laaix diuh sic guix duqv kouv ngorc. Eix hnangv muoz-doic zanc mienh maaih laaix deix buonc hnyouv zaangh ndaangc, maiv mangc zuov bieqc laaix guoqv jaa borng tengx, wetv aengx ganh mingh faaux guix duqv kouv ngorc longx jienv. Không ỷ lại vào cái sự hỗ trợ của nhà nước thì từ đó mới có thể là thoát nghèo bền vững được. Nghị quyết khôi họp Đảng bộ xã nhiệm kỳ hnyangx 2021-2025, xã maaih bun cuotv mục tiêu hanc siec buonc baeqv, buonc huoqv biauv buangh kouv ziangh hnyangx. Buonc gong sic naaiv wetv chiếm dụng maaih duqv laaix diuh sic juangc buo yiem nyuoz laaix hệ thống chính trị, laaix gorngv ban ngành đoàn thể yiem nyuoz xã, juangc ganh goux diuh sic borng tengx yiem guoqv jaa. Mingh dauh wetv zangx chiếm dụng maaih laaix deix buonc hnyouv ganh cuotv camv mingh faaux guix duqv kouv ngorc yiem nyuoz laaix gorngv huoqv biauv buangh kouv, liouh zoux duqv zaangh gong buonc gong sic hamh kouv ngorc, ganh goux hamh kouv ngorc duqv longx jienv yiem dorngx deix deic-bung.